kimi lam ajon ke alo non kimi alunjir mate lun karjan ilitum prapjin pen langlong-ik ta prangpo. Alun karjan amen ke lalo Machar pen Hanjangpi Vlog YouTube channel si ilitum langlong-ikpo. Lasi pini labangso lun karjan along komatsi chepajan-ik ma, ilitum labangso lam ajon pen nangton lang-iklonang. To tangte a video le start-iklonang. Machar pen labangso lun karjan along chepajan atum mele henlo Serlina Timungpi lapen Aklar Kiri Terang. Machar pen labangso lun karjan aphan producer abangphu amen ke Romani Terangpi. Lapen lunsepo Thare Binong Timung lapen Ka-et Ingtipi alanglitum ase pensi ilitum labangso alunjir mate lun karjan ilitum arju-ik longpo. Labangso lun karjan along direction mate videographer abangphu amen ke Sarkuru Tisso. Lapen editing abangphu amen ke Aklar Kiri Terang. Lapen drone shot kedun abangphu amen ke Rakesh Killing. Labangso alunjir aphan music kepidun abangphu amen ke Horen Tokbi, Hembiri Studio along. Labangso lun karjan mate video album ilitum prapjin pen full video langlong-ik ta prangpo Hanjangpi Vlog YouTube channel along. Lasi ilitum full video ilitum chonghong dinglonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kise thangklong a video lang-ik verte Hensek Official YouTube channel aphan subscribe-iknon. Pini lam ajon la-ansi kangtonlo, kurvangthu.